Kecaman simi thaiprok pang thangpai khlaimani lamano sarang sare horo kamini borokno mungsa sungyamani PWD ni dagi mungbai horono thanga amchani lukurokni lamano sbai rukha pakani jaje snamnani bagoi Sawimanka jerenia amchani jibon detmani yago o jajor snamnani bagai barja ruja kakhnoi khorsitai klayo jibon detmad o lama sbainani siga amchani lukurokno mungsa sungyawoino ara thangai lama sbai rukha tabu o lama sibaima bai amchani joto hatio mani phainani simi chengoi rungnogo rungsrungnai rok thangpai khlainani jungjara klaimani nukjakha abo simia o amchaio o lama sibaima bai markhungni bo thangpai khlainani sepgrikha Ani gotna hangkai Sraban masa asar masa waisa obo khotinka bara pro kombet kisa pusari klanga da apro thanga dini kala horni tik ang detta tamu apra gurung khana ka obo da khai angka tawar refanya rasa phake nai tong eka phungai ba buijoto tha nin mai thang nai gi nai phe bi ko taw mai ora phobjat krikya o samlo sabo khairi sai man obo to kontraktor khayo ai pe PWD ni yakti khai apro wasang e jurno saka e jaja phaibe ka apro a mai bordrop apro ba hai tabu ko optoi tabu kala phaine phemene horo bongi lebar kini katham tong chwa ke phekmak bro to tabulo nang tamonai sari din je khoti mani obani boro gabo jotono nai ko jotono ani khoti puron jang mani boro mar nai ta buse ko khai apro ba hanyo angka khoti puron man hai tam khajina tabu mai ko poris tongkha angka ba rekha cha sin ma khoti borok butharei khoti rekha borok taise ba bacha do sabaila o jagani bung tamo obo khai to chinu para khai to obo chitai sodar para tabu o lama kai lama ke beng pang edisi village ni lama bo pura boddo tabu pura thangmaya borok ngai dagoton bung khita mong ka an buma harichandra purma acha tabu je o lama bai je thangla sukhai mi yang tongmani obon tile nang tam sanani mosu obo iko tabu je tabu samang khanyar koti pokro phai abo ko phai tum tab to ADM dum sung jotono ko ri hoba ki ko da report na ro phai ka bo to sayable ang bo kaisa ADC village ni ta point to se bo ko tongko asa sodosyo ka bo lekin saya abo ka bor sikang bai sama kori kuma ko hot ba di boro sa phai chi samung khaya ka bo tam maklai ba ka ba che phale do ha no nori di mia da ka tab jotono bodo jotono kutui skul ni chere khone roglo boma hake parang bai kha iko oro thlanga onyo gari bai reserve khali mar hobai kata tuni mar hobai kya काम खाइमिया को खाइमना हाजिरा खाइमनी दिस्ताम गई ताब खाइमले सिनि ल संबाय खरांग माया पेरंग बाय खता हाइते tamongai thangmai anro को सामु खाइनि ता लामा खामि गई थांमालिया लामा देरा जागा ता o lama la buntingi derakha ओ लामै को दर दर न स खागे बतां को संबाय मा थांमानायसे omo boron simbeng thama lama ba mo mandai bai theplak phang thangman lama kai ar taw lama borok lama samjene ka harbek rok lama rok de sarai khone parang mane ya hajira kam khane rok khai parang mane ya gai taw borok khoti porona yuta borok kam khai janai borok ba borok khoti porona yuta bung samungle sabo khadi obo samong ka kono da wansar khairu biang ni amle same boran noktak naiman khitamo taw sini khoti poran sini hajira mana nanguta khoti poran nin bung khitamo ka ane mung jamia de burma o jagani bung tamo o jaga ni bung khai theplak phang lupang bojoran simo obo haigot nangmani mia honi partan sini ini saita phonto amteng tong kon khaibai jagya to kon phang khair jagya ta phonto khaiya ko